الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду жинийн хӀу хьакхадаларх лаьцна, цуьнан билгалонашах лаьцна дуьйцур ду вай. Вай маттахь жинийн хӀу хьакхадалар олу-кх, стагана жин чудаьлла хилча, я цу жинаш хьийзош хилча, адаман чохь хуьлийла иза, я арахь хуьлийла иза, жинийн хӀу хьакхадалар олу. Ӏарбойн маттахь масс олу цунах. Масс бохург ал-масс, цхьа хӀума хьакхавалар, оьрсийн маттахь аьлча прикосновение, эр ду-кх цунах. ТӀаккха цунах лууш дерг хӀун ду? أذية الجن للإنسان من خارج جسده أو من داخله أو منهما معا. Иза стагана жиннера зе хилар ду иза. Хуьлийла и жин цу стеган дегӀа чохь, я арахь, я чохь а, арахь а. Цхьаьний. Иза цунах жинийн хӀу хьакхадалар олу. И жинийн хӀу хьакхадалар диъ декъе декъалуш ду. مس كلي. Стагана массо а дегӀа чулоцуш жин хьакхадалар ду. Стаг, масалан, охьавужуш кхетам чуьра волий. ШолгӀаниг مس جزئي, цхьана дакъан, частичное прикосновение, оьрсийн маттахь аьлча. Иза стаг, масалан, ког лош, куьг, корта, гай. Долу дегӀаца дац цунна иза, но делахь цхьана меженна ду-кх цунна и жинан хӀу хьакхадалар. КхоалгӀаниг مس دائم. مس دائم. Даима а стаганна и жинан хӀу хьакхаделла хилар, шерашкахь дӀа ца долуш. مس طائف. Или مس طائف. Иза стаганна цхьана ханна хӀу хьакхадалар ду-кх иза, сиха, цхьа билггал дан кӀезиг ханна. Цхьана минотехь хила йиш ю иза, 10 минотехь хила йиш ю иза, цхьана сахьтехь хила йиш ю иза. Иштта хьал ду цу жинан хӀу хьакхадалар бохучу тӀе. Жинна иза хӀу хьакхалуш хилар, жин чудолуш хилар, иза массарна а хууш хӀума ду иза, тӀаккха хьадисашкахь а, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьхкина долу аяташкахь а. ТӀаккха хьолаша и жин адамаца чудолуш, цунна хьакхалуш, цунна хӀу хьакхалуш, и хьолаша тайп-тайпана ду. Царах уггар къаьстина дерш الغضب الشديد, чӀогӀа оьгӀазвахана волчу хенахь. Стаг чӀогӀа оьгӀазвахана волуша, цуьнан ийман гӀеллуша хьал ду иза. ШайтӀанна чу эккха атта хуьлуш хан ю иза. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа сахьаби оьгӀазвахана, цӀийвелла, пхенаш дуьйцуделлачу хенахь, аьлла-кх цунна шена ма хаьа, цхьа зикр цо и аьлчи, цуьнгара и хьал дӀадер долуш, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла. Цундела оьгӀазвахар, чӀогӀа оьгӀазвахар, иза шайтӀано кхуьйсуш шен ало ю иза вайн чу кхуьйсуш, вай даг чу кхуьйсуш. ШолгӀаниг الخوف الشديد, чӀогӀа кхеравалар. КхоалгӀа хьал الفرح الشديد, чӀогӀа гӀадвахар, самукъадалар. ДоьалгӀаниг الغفلة الشديدة, чӀогӀа гӀопал хилар. ПхоьалгӀаниг الانكباب على الشهوات, вон хӀуманаш, къинош дарна тӀеверзар стаг. ЯлхалгӀаниг حال إيذاء المرء لهم. Стага царна зе дар, цу жинашна зе дар. Масалан, буьйсанна хи дӀакхуссучу, бисмиллахӀ доцуш царна тӀе хи кхоссийна хуьлийла иза. Я шен ара гӀуллакх дечу хенахь церан метта цхьаъ дина хуьлийла цо иза. Муьлхха а эцу хьолашахьа, и ялх моментехь, я эцу ялх хьолехьа чудала йиш йолуш ду жин. Иштта ас-сарӀ бохуш дерг, сарӀ бохуш дерг хӀун ду, то есть иза и стаг вожор ду-кх иза, жино и стаг вожор ду-кх иза, эпилепси хуьлу. Цунна дегӀан меженаша цунна долар йохуш, цунна хьекъал а, дайа а дойуш. ТӀаккха иза эпилепси, масалан, ша цхьа адамийн жин хьакхаделла а доцуш вуьш лазарца а хуьлу иза, жин хьакхаделла иштта а хуьлу иза. Дуьххьарниг лоьраша дарба деш ду, шолгӀаниг Къуръан доьшуш, иштта лечени еш болчара дарба деш ду. ТӀаккха цунна цаьршинна юкъахь башхалла ю. И башхалла хӀун ю? Джинца доьзна дерг, иза Къуръан доьшучу хенахь вахьа вужу, тӀаккха я шен билгалонаш хуьлу цунна, вай юьйцур ю иза ша, и билгалонаш елахь, тӀаккха цунна иза хаа деза, эпилепси, цхьа кхечу хӀуманца связан дац, иза джинца доьзна хӀума ду аьлла. Ткъа АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла и джинийн хӀух адамах хьакхалуш хилар, и джин адаман чудолуш хиларх лаьцна хьахийна: «الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس», бах АллахӀ Дала. Баккъала риба юуш болу нах, уьш къематдийнахь гӀовтар ма бац, шайтӀано шайтӀан хӀу хьакхаделла болуш болу нах санний бай. Леста а лесташ дуй? Иштта шайтӀан хӀу хьакхаделла болу нах санна, Ибн Касирс бах. Аьлча шайн кешнашкара къематдийнахь хьалагӀовттар бац уьш, шайтӀа шех хьакхаделла волуш волу стаг санний бай. То есть иза мажнун волуш, хьекъал чуьра ваьлла волуш, иштта и тайпана волуш иза. Иштта хьадис а элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббас бах, цхьа зуда, Ӏаьржа зуда хилла иза, элча волчу еана, цо элира: «إني أصرع», ша иштта вахьа ю ша, эпилепси хуьлу шена. «وإني أتكشف فادعوا الله لي», ша иштта вахьа везчи, иштта Ӏаврат хӀума гучуйолу шена, доӀа дахьара шена АллахӀ Деле аьлла. Пайхамар элира: «إن شئت صبرت ولك الجنة». Хьайна лаахь собаре чекхъяла, хьуна ялсамани хир ю хьуна аьлла. «وإن شئت دعوت الله لك يعافيك». Хьуна лаахь, ас АллахӀ Деле доӀа до хьуна, хьуна дарба хир долуш. Цу зудчо элира: «أصبر», собаре хир ю ша. فقالت, цо элира: «إني أتكشف», делахь Ӏаврат гучудолу шена вахьа везча. Цунна ша кхетам чуьра яьлча, цхьацца меже гучуйолу шен. «فادعوا الله ألا أتكشف», فدعا الله لها. Делахь шен Деле дехахь, ша меже гучу ца ялийта. СубхьаналлахӀ, иштта хилла кхин зударий. Иштта хилла кхин зударий дона, кхетам чуьра бевлча шайн Ӏаврат гучудаларна кхоьруш. Тахана берш санна дона, берзина бевлла лелаш ца хилла. Мел долу жин, мел долу адам шена тӀаьхьа даьхкина дона. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дира цунна. ТӀаккха и цунна и эпилепси хилар бахьана хӀун хилла, и вахьа егар жин бахьана долуш кхеча риваятехь билгалдаьккхина иза, Баззаро бах, цо хьаделлачу риваятехь бах: «إني أخاف الخبيث أن يجردني». Ша кхоьру эцу боьхачу хӀуманах, то есть эцу жиннах, цо шен тӀера духар дӀадаккхарх. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дира цунна. Иштта вай дегӀа чу шайтӀа долуш хиларра, Элчан кхин хьадис ду: «إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم». ШайтӀа баккъала Адам тӀаьхьенах долчу вайна, масалан, шайтӀа лелаш ду церан цӀий лелаш пхенаш чу волу. Цундела вай цӀий лелаш долу пхенаш чу волу лела ницкъ кхочуш ду шайтӀа. Цунна иза цо билгалдоккху вай, билгалдолу вайн шайтӀа, жин адаман чу долуш хилар. Иштта Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا تثاءب أحدكم فليمسك بيده، فإن الشيطان يدخل». Бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша цхьаммо бага гӀитточу хенахь, зыват дечу хенахь, куьг дилла бо бат тӀе. 3 метр бага гӀиттина Ӏа а ца Ӏаш. Куьг дилла бо дӀакъовла бах бат. Баккъала шайтӀа чу долу шуна, бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Билгал ду иза адаманна шайтӀа чу долуш хилар, жин чу долуш хилар. Цундела вай салафаша дуккха дийцина иза Ӏелимнаха, и шайтӀа чу долуш хилар, тӀаккха Ахьмад бин Хьанбалс цуьнга хаьттинчу хенахь цхьана, иштта шайтӀа чу ца дала бохуш цхьа нах бу кхайкхам беш аьлча. Ахьмад бин Хьанбалс аьлла-кх, баккъала хьан маттехула къамел деш ду ала и цуьнга аьлла. То есть уже чохь ду хьуна, хьан маттехула къамел деш дерг и ду аьлла. Ткъа билгалонаш хьахор ю вай хӀинца. И билгалонаш шайца вай хьахор йолу. Цхьайолу билгалонаш сихьр долуш хила йиш ю, цхьаерш бӀаьрг хилча хила йиш ю, цхьаерг шайтӀан хӀу хьакхаделча хила йиш ю, цхьаерг безаман чу даьлла шайтӀа хилча хила йиш ю. Ну, хӀинца вай хьахош йолу билгалонаш, уьш ша общий билгалонаш вай хьахош ерш. Признакаш. Цул тӀаьхьа хӀора а вай отдельно къаьстина дӀа дуьйцучу хенахь, БӀаьрг хиларх лаьцна дуьйцучу хенахь, бӀаьрг хиларан билгалонаш юьйцур ю къаьсттина. Сихьран билгалонаш юьйцур ю. ТӀаккха кхийолу билгалонаш юьйцур ю. ХӀинца ша дукхах ерш, ша ерш цхьаьний хьахор ю вай. Дуьххьарниг, адам сема а долуш цунна хуьлуш йолу билгалонаш хӀун ю? الحزن وضيق في التنفس. Иза адам гӀайгӀане хилар. Цхьа наггахь гӀайгӀане хилар дац, иза наггахь гӀайгӀане ца хуьлу, цхьа а ма ца хуьлу, стаг велча а гӀайгӀане хуьлу, зуда, масалан, дӀаяхча а гӀайгӀане хуьлу стаг. И дац кхузахь дуьйцуш дерг. И гӀайгӀа массарна хуьлуш. Хуьлу цхьа хилла хӀума а доцуш, цхьа даим гӀайгӀане цхьа. وضيق في التنفس, са дехьар хала долуш, са ца дехьалуш. Цхьа лазар дац цунна, лоьраш хӀара ду хьуна, хӀара бахьана ду хьуна, лазар дац цигахь хьан билгалдаьлла. Иза дуьххьара билгал ю. ШолгӀаниг: بغض أخلص وأحب وأقرب الناس إليه. Шена уггар дика болу, шена уггар дукха безаш болу, шена уггар герга болу нах ца безар. Цаьрга цхьа оьгӀазло, цабезам цаьрга хилар. Цара дӀакъасталар дуй. КхоалгӀаниг: الصدود عن المذاكرة والدراسة أو العمل أو البيت أو الزوجة. Масалан, дешарх юхакхетар, балхах юхакхетар. То есть и боху ду шен цхьа атто, ша дерг тӀедан йиш йолушехь, цхьа юхаветло-кх иза. БӀаьрг хила хила а там бу цигахь, сихьр лелийна хила а там бу цигахь, цунна ризкъ хьокъехь. Иза хьадогӀур ду вайна. Я шен хӀусамехь Ӏа ца луш юхакхета-кх иза. Шен хӀусам чохь Ӏа ца ло иза. Кхечанхьа миччахь Ӏайр вара иза, шен хӀусам чохь ца Ӏийчхьана. Иза шен хӀусамненах, хӀусамненаца Ӏа ца ло иза. Я гича ца мега иза, я цунца юкъаметтиг ца лело цунна. ДоьалгӀаниг: الصدود على العبادات, Ӏибадатех юхаветтавалар стаг. Къаьсттина ламазий, Къуръан дешарий, цу Къуръане ладогӀарий. ПхоьалгӀаниг: الارتياح والتلذذ بقذارة الثوب والبدن والمكان. Стаг цхьа паргӀат хетар ду, ша боьха хилчи, шен бедар боьха хилчи, меттиг боьха хилчи, цунах цхьа самукъадалар. Лар тӀехь долу адам ма шен хӀума боьха хилча, ца дезаш хила везаш ву-кх иза. Цунна мелхе самукъадолу-кх иза цунах. ЯлхалгӀа йолу билгало, иза ойланаш дукха яр. Цхьа хӀумма а йоцу хӀума хьалоций цунах сахьт, кхо сахьт ойланаш еш. Я хӀума дицдалар. Сиха дицло цунна. Цхьацца хенахь жина хӀун хьакхадер волу стагана? Ша аьлла долу дош дерриг дицло шуна, ша аьлла, цкъа а ала ца аьлча санна дицло цунна. Ахь иштта элира аьлча, дага ца догӀу цунна ша аьлла хилар, ца элира ша бохуш дуйнаш ду уьш. Иштта дукха велар, велхар цхьа а бахьана доцуш. Иштта билгалонах ду вахьа эгар, эпилепси хилар. Къаьсттина чӀогӀа оьгӀазвахча я цӀе чӀогӀа гӀайгӀане волуш. ВорхӀалгӀаниг: даима а корта лазар. Цхьа а лоьраша билгалдаьккхина бахьана доцуш. Цхьа бахьана хилча ма тӀаккха, масалан, хӀара-хӀара бахьана ду аьлла лоьраша цхьа диагноз хӀоттийча, тӀаккха билгал ду иза. Жинца связано дац, адамийн шен дегӀаца йолу цхьа лазар ду иза. Амма лоьраша цхьа бахьана ца хаьа шайна, хьан хӀунда лаза а ца хаьа шайна, даим корта лозуш ву-кх, иза а билгало ю. الكسل والخمول, тӀаккха лень, мало яр. ХӀуманна мало яр цхьа. Иза чӀогӀа, я Къуръанца Ӏамал ца яло цуьнга, я цхьа дин Ӏама а ца ло цуьнга, я дуьненан Ӏамална а тӀехь цхьа малонаш еш. الهلع والفزع والخوف الشديد. ЧӀогӀа кхеравалар. НеӀ хьаелчи, кхин дичи, масалан, кхийсалуш, даим чӀогӀа дош аьлчи, хьалкхийсалуш, кхералуш. Шеко тийсар, васваса, даим сомненеш хилар. Иштта зударий хьокъехь, масалан, цхьа а бахьана доцуш цӀий йихар. ЦӀий йихар, то есть, шайн баттахь догӀуш долу цӀий доцуш, кхин а Совнах кест-кест, кест-кест, цхьа а бахьана доцуш цӀий яхара. Шайн Ӏадатехь долу цӀий доцуш. Иштта яа хӀума ца юуш юхакхетар. Цхьа а бахьана доцуш, ши де, кхо де, масала, хӀума ца юуш юхакхетар. Иштта дегӀа чохь хуьлуш долу тайп-тайпана лазарш. И лазарш цхьа а бахьана доцуш, дехьа-сехьа дуьйлуш долу лазарш. Масала, хӀинца корта лозуш ву хьо, минот ялий белшаш лаза волу хьо, цул тӀаьхьа ког лоза хьан, цул тӀаьхьа букъ лоза хьан, иштта цхьа дехьа-сехьа дуьйлуш дац и лазарш. Цхьана эха сохьчохь йолу меже лаза йолу, кхин цхьаъ лозуш, важа лозуш, кхин лозуш. Цхьа а бахьана доцуш. Иштта стагана керстаналлай я, ширкай я, и хӀума хаздар, и дагатийсар цунна. Я цхьа керста нах нийса новкъа тӀехь хетар, масалан. Иштта и васвасаш дагатуьйсуш, масалан, цхьаболчарна гӀенаш го. Жуьгтиге гӀенах го, даим жуьгти аьлчи, христианаш гӀенах го, кресташ гӀенах го, церкваш гӀенах го, килсаш го, жӀараш гӀенах гуш. Цхьа иштта цхьа даим. Иза билгал вуй цу стагана чохь христианин жин хилар, эрмало жин хилар. Я чохь ду, я гондахь цунна васвасаш деш ду. Иштта билгалонаш ду, Ӏеса хӀуманашна тӀеверзар, тайп-тайпана некъаш санна, зинаш, къаркъа, сигаьргаш, ша йолу хӀума лелош. Иштта дукха сутара хӀума яар. ХӀули цхьа гӀехь йиъна а доцуш, инзаре тӀеветталуш, хӀума юуш, хи муьйлуш, къахь де деш ду. Иза даим Ӏадат ду цунна, цхьа чӀогӀа мацвелла волуш, кхета цунна, чӀогӀа мацвелла волуш стаг ву нагахь, шорта хӀума а ю. Амма даима иштта хилар, цхьа сутара хилар. Иза билгало ю, хӀунда аьлча ша цхьаъ вац иза юуш верг. Иштта и дарба деш болу нах, церан цӀераш хезча ца мега уьш. Дарба деш болу аьлчи, дарба дарна бахьана хуьлуш болу нах. Масалан, лечени еш болу, Къуръан доьшуш, рукъят доьшуш, эса жинаш арадоху болуш, юмаш лелош болу нах ца мегаш, уьш хезча ца мегаш, царах къехкаш, уьш болу меттиг ду иза, цунах кхоьруш. Иштта лазар гучудалар. То есть лозуш, голаш лозуш, тӀаккха букъ лозуш, когаш лозуш, пхьарсаш лозуш. Цхьа а медицинский бахьана доцуш. Амма цхьа бахьана далахь, масалан, еза хӀуманаш хьалаийна букъ лазар, и кхеташ ду иза, жинца связано дац, цунна стеган шен могушаллица связано хӀума ду иза. Я голаш лазар, масалан, спортсмен ву, цхьа 500 тысяч, масалан, цхьа 1000, масалан, и приседани, и кхин, масалан. Иштта лозуш веш, лаза езаш веш. И дац вай дуьйцуш дерг. Цхьа а бахьана доцуш. Хьо чохь вижина Ӏуьллуш ву хьо, хьан букъ хӀун дан лозуш бу, масалан. Я голаш хӀун дан лозуш хьан. Я кхин хӀун дан лозуш хьан, масалан, цхьа а бахьана доцуш дуй. ТӀаккха иштта билгалонаш ду. Стагана шен тӀаьхьа цхьаъ вогӀуш санна хеташ. Я ша вижина волчу хенахь улле цхьаъ ваха хууш санна хеташ. Или шена тӀе, масалан, цхьаъ кхийдаш санна хеташ, зударшна къаьстина шена цхьаъ, масалан, тӀехула цхьа хӀума шена тӀеюьйжуш санна хеташ. ТӀаккха нагахь накхана тӀе, масалан, цхьа езал тӀейича санна, масалан, цхьа еза хӀума тӀейиллича санна хаадалар. Иштта шена тӀера, масалан, цхьа хӀума дӀайоккхуш санна хетар, вижина волчу хенахь. Набархочун шена тӀера цхьа коч дӀайоккхуш санна, кхин дӀайоккхуш санна. Къаьстина берашна хуьлуш ду иза. Цхьадолу бераша дӀадуьйш, тӀера хӀуманаш дӀаяьхна карадо Ӏуьйранна. Шаьш цара йохуш яц, царна тӀера дӀайохуш ю уьш. Иштта аьзнаш хазар. Гуш адам дац, хьахезаш аьзнаш ду. Я цхьа хӀуманаш гар. Цхьа билгал доцуш, я цхьа сиха хьаэккхаш, дӀаэккхаш, масалан, цхьа бӀаьргаш хьалха дӀалелаш, цхьа Ӏаьржа хӀуманаш гуш, цхьа тайп-тайпана хӀури. И тайпана хӀуманаш гар. ТӀаккха наб ца кхеташ, лунатик санна, масалан, Ӏар, бессонница хилар. ТӀаккха и боху дац, дийнахь сарралц вижина Ӏийна волу стага, юха буьйсанна наб ца кхета. Цунна кхетар яц дера дийнахь сарралц вижина Ӏийна. Вуьйцуш верг мила ву, то есть дийнахь шен наб йина а вац иза, хӀетте буьйса тӀекхаьчча, хӀокхуьнан дона, хьан метта вогӀу и стаг, оцу наб ян езашехь дӀайолу цунна и наб. Иза билгалонаш ю. ТӀаккха иштта цу билгалонаш ю. аравоьдучу хенахь цу чохь дукха Ӏа лаар. Шен цхьа лазар долуш иштта дац цунна, цу чохь Ӏа лаар дуй, цу чохь Ӏа дезар, боьхучу меттигашкахь Ӏа дезар. Иза билгалонашах ду. Иза стеган сема волчу хенахь хуьлуш йолу билгалонаш яра цунна. ХӀинца и билгалонаш вай йийцина йолу, и бохург дац, и мел йолу билгало цхьана адамехь хир ю боху маьӀна дац иза. Я цхьа йолу билгало стегехь хилча, обязательно чохь жин ду бохург дац иза. Ну, дукха хьолехь и билгалонаш елахь, я уьш даим хуьлуш елахь стагаца, тӀаккха шена проверка еза стага. Вижина волчу хенахь хуьлуш йолу билгалонаш. الأحلام المزعجة. ГӀенаш дуй уьш гар, адам кхерош долу гӀенаш гар. Иза сих-сиха. Сих-сиха гуш ду цунна гӀенаш. Цхьазза гина да, шарахь цхьазза гуш да, сих-сиха гуш ду цунна. ГӀенах, масалан, цицкаш го цунна, жӀаьлеш го цунна, къаьстина Ӏаьржа бос болуш. Я цхьамма зударш хуьлийла, я стегарий хуьлийла иза, я шена вевзаш хуьлийла, я вевзаш воцуш хуьлийла иза, даим шена цхьаммо етташ санна, новкъарло еш санна. Иза вижина волчу хенахь, иштта, хӀинца вуьйцуш еш вай вижина волуш хуьлуш йолу билгалонаш ю жин хьакхадер волчу стеган, я жин хӀу хьакхадер волчу стеган. Хуьлийла уьш цу стеган чохь хила йиш ю иза, и жин вай ма-аллара. Арахь хила йиш ю иза, тайп-тайпана ду. ХӀора хьол а шен тайп-тайпана ду. Иштта гӀенах, масалан, вижина волуш лелар, хьала а хӀоттий, масалан, цхьа вайга лелаш хуьлу-кх. Иштта стаг шен лаам боцуш дегӀан меженаш еттаялар. То есть, цхьа нерв яц вай кхузахь юьйцуш, нагахь кога тӀехь нерв еттало, бӀаьрган нерв хуьлу, масалан, и яц. Ког, масалан, бетталуш. Ша общий, хьан кога тӀехь доцуш, хьан ког бетталар, ког дӀакхоссалуш, куьг схьакхоссалуш, масалан. Иштта хӀума хуьлуш ду уьш. Иза цо ша деш дац, иза жинаш лелош пал бу иза. Иштта чӀогӀа сиха кхеравалар, вижина волуш, цхьа кхоьралуш, хьалаелхаш, масалан, хӀуманаш леладар. Иштта нах гар, гӀенах зударий, боьрша нах гар, цаьрца ша цхьа генначу метте дӀа а юхуш, эрна аренашка цаьрца дӀа а юхуш, я гӀум аренашка цаьрца дӀа а юхуш, цаьрца отдаляться деш гӀенаш гар. Иштта юкъаметтиг лелош, зина деш гӀенаш гар. Сих-сиха. Наггахь гуш долу гӀан дац иза, наггахь адамна гуш ду иза, амма сих-сиха и гар. Цхьаволчунна дийнахь шозза-кхузза го и гӀан. Иза жин ваккхадер волчу стагана. КӀирнах подряд ган йиш йолуш ду уьш. Подряд хӀора дийнахь шозза-кхузза гуш даже гӀенаш го царна. Уьш стаг вижина волчу хенахь цунна гуш долу, цунна йолуш йолу билгалонаш ю уьш. Нагахь санна жин стагана чохь доцуш, арахь долчу хенахь, арара вайна хуьлуш долу зе, тӀаккха и арахь дуйла муха хуур ду вайна жин, то есть и вайна зе деш долу жин, и вайна чохь доций. Иза нагахь санна хьуна етташ, тӀаккха цхьа, масалан, нехан хӀусамаш ягош, цхьа гина-кх вайна хийла хӀусамаш йогуш цхьаболчу нехан. Я, масалан, церан хӀуманаш лечкъош, тӀаппалуш хӀуманаш йойуш. Уьш уже арахь долу хьал ду. И жинаш хьуна чохь дац, хьуна гондахь хьийзаш ду уьш. Я цу хӀусамехь ду уьш. Муьлхха а хьоьца цхьа мостагӀалла ду церан, иза бахьана, я царна зе динина хуьлийла иза, я хьо церан меттиг, масалан, чохь хуьлийла хьо, тайп-тайпана хила йиш ю. Цундела чоь хьацӀанъян еза. Вай я дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара, Къуръан дешарца дона, иштта ларъян езаш ю ша чохь Ӏаш волчу. ШолгӀа дерг, иза стаганний я цунна дукха безаш болчу наханний я цунна доттагӀашний юкъахь, масалан, къастам бай, уьш вовшах дӀакъастийта бахьанаш леладеш. КхоалгӀаниг, адаманна хьан тӀе ихар, адамийн сурташкахь, жӀаьлей, текхаргашей, тайп-тайпана и адам кхеро гӀерташ, цунна зе дан гӀерташ, масалан, иштта тайп-тайпана хӀуманаш тӀеюхуш, тайп-тайпана хӀуманаш тӀеюхуш цу стагана. Иза цхьацца хенахь, и жинаш арахь хилчи хуьлу и стагана чохь доцуш. Нагахь чохь хилчи хуьлу, чохь хилчи, цунна уьш хетало уьш. Цхьа тӀе явна хьуна тӀеюхуш кай етташ ца хуьлу уьш, я гӀенах го хьуна уьш, я хьуна гичи юха дӀадолу уьш, цхьа иштта моменташ хуьлу цигахь. Уьш доцца билгалонаш ю уьш. ХӀинца и билгалонаш, вай йийцина йолу и билгалонаш, И боху маьӀна дац, мелло билгало цу стагехь хила еза. ТӀаккха и билгалонаш муха хиъна техьа Ӏелам нахана? Уьш иштта хилча, хӀара хилча, уьш муха хуьлу? Уьш хиъна, стаг болх беш ву, лечени еш ву, дийнахьа масийтта адам тӀедалладо. Къуръан доьшуш жин меттах долу, хӀунда аьлла кху чу бӀаьрг хиларца аьлла. ШолгӀаниг хьавало цунна иза. Уже 10 шарахь, 20 шарахь болх бичи, масийтта эзар адам ду цунна тӀедалош дерг дийнахь. Ткъа цо ша дешале хьала хетташ ма ду, хьуна гӀенах хӀун го, хьал муха ду хьан, юкъаметтиг муха ю зудчуьнца, деца-ненаца, чохь долу хьал муха ду, арахь долу хьал, Ӏибадатца, ламазца, хӀокхо иштта долу, вукхо иштта долу. ТӀаккха бӀаьрг хилчара цхьатерра дуьйцу, сихьр долчара цхьатерра дуьйцу, тӀаккха тӀекхуьу иза. ТӀаккха шена хьан билгал долу цунна иза Къуръан доьшучу хенахь. Цундела иштта Ӏелам наха иштта ядина, хӀара, хӀара, хӀара бахьана и хилча ду, хӀара, хӀара, хӀара билгало хӀара хилча ду бохуш билгалдаьккхина. Иштта дегӀехь хуьлуш йолу билгалонаш хӀун ю? Цхьаерш вай общий эцу юкъахь хьахийна, хӀинца отдельно хьан къастийна юха хьахадо вай дегӀехь. Лазарца, дегӀехь хуьлуш йолу билгалонаш. Сема волуш хилларш йийци вай, вижина волуш хуьлу йолу билгалонаш йийци вай, хӀинца дегӀехь хуьлуш йолу билгалонаш. Иза корта лазар. ТӀаккха букъ лазар, цхьа а бахьана доцуш хуьлуш ду и шиъ а. Тайп-тайпана меженаш лазар, зударшехь къаьстина истихьада, то есть хьайд дӀадаьллачул тӀаьхьа, кхин а совнах кест-кеста цӀий ихар, тӀаккха кийра лазар, къаьстина сихьр диъна хилча, кхин дилча хуьлу, цхьа а бахьана доцуш, медицинский бахьана доцуш цунна и лозуш бара. Иштта дегӀан меженаш анимет еш. Куьйгаш, когаш, масалан. Иштта цхьайолу дегӀан меженаш сацар. Масалан, куьг меттах ца даккхалуш, ког меттах ца баккхалуш, я мотт толкха биссина, цхьа а бахьана доцуш. Иштта шен хӀусамненца юкъаметтиг лелочу хенахь стеган меттах ца валар, цуьнан шахӀват меттах ца далар. Вуьшта, масалан, зина деш и валахьара, ша долу хӀума дика хир дара цунна, амма именно шен зудчуьнца юкъаметтиг лелочу хенахь дӀадолу-кх цунна и. Иза билгалонаш ду. Иза дегӀаца йолу билгалонаш ю. ТӀаккха динца йоьзна йолу билгалонаш муьлха ю техьа цунна, дин агӀор хуьлуш йолу билгалонаш цунна чохь жин хилча. Дела хьахорах юхаветвалар, Къуръан дешар, тӀаккха ладогӀар, ламаз дарх. Иштта даима Къуръан доьшуш, ламаз дечу хенахь цхьа хало, цхьа кӀадвелла, масалан, стройкехь дона, цемент галеш декхийча санна кӀадлой цхьа даим усталость хуьлуш ду и даима. Иза билгалонаш ду. Мелхо бусулба стаг Къуръан дешарца, АллахӀ хьахорца дог синтеме хуьлуш ду цунна. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», ма боху АллахӀа. Баккъала АллахӀ хьехорцани дегнашна паргӀато, синтем хуьлуш бу. ТӀаккха АллахӀан муьтӀахь хиларх дӀахьовзар стаг. Ӏеса хӀуманаш лелош, зударий, масалан, берзина арабуьйлуш, берзина арабуьйлуш бохург ду, то есть шайн Ӏаврат хьул ца деш. И хӀума деза царна, музыкашка ладоьгӀуш, зинаш лелош дона. Адам резко хийцадалар. Масалан, зуда, мар дика дара, шаьшшинна юккъехь хаза юкъаметтиг йолуш, цӀеххьана дона луьра мостагӀа хуьлу-кх цаьршиннах. Иштта стеган шен Ӏакъидат хьокъехь, дин хьокъехь шеконаш тийсар, дага шеконаш ихар даима. Иштта Ӏибадат дар хьокъехь мало хилар. Наггахь хуьлуш йолу мало яц, иза даим йолу стеган мало ю. ТӀаккха уьш вай доцца хьахийна билгалонаш ю уьш, адамийн жин хӀун хьакхаделла хиларх. ТӀаккха юха лечение муха ян еза, цунах дарба муха дан деза, тӀедогӀуш дарсашкахь дуьйцур ду вай. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.